Halò agus fàilte oirbh gu Gàidhlig Guru, am prògram cànain airson luchd-ionnsachaidh na Gàidhlig agus cuideachd airson Gàidheil aig a bheil ùidh às ùr sa chànan aca. 'S e goireas ionnsachaidh airson ar sgilean cànain a leasachadh a th' ann an Gàidhlig Guru, agus cuideachd bidh cothrom ann cluinntinn bho luchd-labhairt na Gàidhlig bho air feadh an t-saoghail. Anns a' phrògram seo, cluinnidh sinn bho neach-ionnsachaidh ann an video a chaidh a dhèanamh leotha fhèin. Gheibh sinn a-mach cò ris a tha e coltach a bhith a' fuireach ann an diofar choimhearsnachdan air feadh an t-saoghail. Cuideachd bidh sinn a' tadhal air daoine ann an coimhearsnachdan Gàidhlig aig a bheil cur-seachad no obair annasach. Agus bidh mise a' bruidhinn ri aoigh a tha air adhartas mòr a dhèanamh leis a' Ghàidhlig aca. A-nis, an t-sreath làthaireach, an cuspair againn sa phrògram seo. Bidh sinn a' coimhead air a' chànan a bhios sinn a' cleachdadh airson a bhith a' bruidhinn air na rudan a tha sinn a' dèanamh gu tric no mar as trice. Mar eisimpleir, bidh mise ag èisteachd ri ceòl tric. Agus cuideachd airson a bhith a' bruidhinn air na rudan a tha an-còmhnaidh fìor. Mar eisimpleir, tha a' ghrian ag èirigh san ear. Agus bidh taic ri fhaighinn air an làrach-lìn againn, www.gaelicguru.com, le mìneachadh agus eacarsaichean airson tuigse nas fheàrr fhaighinn air ciamar a tha an cànan ag obair. Hallo, is mise Inge Gerbrach. Tha mi às a' Ghearmailt. Tha mi a' fuireach ann am Bonn. A-nise, tha mi a' coiseachd dhachaigh air sgàth 's nach eil an t-àite far a bheil mi ag obair fada bhuam. Air mo chùlaibh tha sibh a' faicinn Bonn agus an Abhainn Rhine. Uaireannan, ma tha an t-sìde brèagha, tha mi nam shuidhe ri taobh na h-aibhne, airson fois a ghabhail. Tha mi a' coimhead air na bàtaichean, no is dòcha, tha mi a' leughadh. Tha mi a' leughadh leabhraichean sa Ghearmailtis agus sa Ghàidhlig cuideachd. Tha mi ag ionnsachadh Gàidhlig anns a' chlas oidhche, anns an Ionad na Gàidhlig agus na Cultar anns a' Ghearmailt. Tha mi a' dol ann gach feasgar Diluain. Uaireannan tha mi ag obair anns a' ghàrradh cuideachd. Disathairne tha latha dheth agam. 'S dòcha gu bheil mi a' drathadh dhan bhaile agus a' coimhead air àiteachan inntinneach no ag òl cupa cofaidh. Tha Bonn glè bhrèagha. Air mo chùlaibh tha Oilthigh Bonn ri fhaicinn. Air mo chùlaibh tha talla a' bhaile Bonn ri fhaicinn. A-nise tha am pathadh orm. Tha mi a' gabhail cupa cofaidh. Hallo, Anna. Hallo, Inge. Ciamar a tha thu? Tha mi glè mhath. Inge, dè tha thu a' dèanamh aig deireadh na seachdain? Deireadh na seachdain? Ò, tha mi a' dràibheadh gu Berlin. Tha fear ann am Berlin a tha ag iarraidh bruidhinn riumsa, air sgàth 's gu bheil mi ag obair tro mheadhan na Gàidhlig. Agus san fheasgar tha pàrtaidh mòr ann agus tha mi a' dol ann cuideachd, agus tha mi cinnteach gu bheil spòrs gu leòr agamsa. Ah, tha sin glè inntinneach. Feasgar Diciadain agus feasgar Dihaoine tha mi a' teagasg marcachd. Tha mi a' sealltainn do na daoine dòighean nas fheàrr airson eich a thrèanadh. Uaireannan tha iad a' dol gu co-fharpais marcachd agus tha mi toilichte ma tha iad a' buannachd duais. A-nis, tha sinn a' dol a choinneachadh ri fear aig a bheil cur-seachad gu math annasach. Tha Iain Moireach a' fuireach air a' Bhac ann an Leòdhas, agus mar bu dual dha Gàidheal sam bith, 's caomh leis a bhith a' dol cuairt air an tràigh. Ach eu-coltach ri daoine eile, tha ùidh shònraichte aig Iain ann an cuid de na stuthan a bhios a' tighinn air tìr. Seo againn put. Bidh iad seo a' tighinn air tìr anns na cladaichean againn. Bidh na tràlairean mòra a-muigh sa Chuan Siar gan cleachdadh. Cha bhi iad a' seòladh, bidh iad a' roiligeadh air grunnd na mara. Agus mar a tha e follaiseach bho àm gu àm, bidh feadhainn aca a' briseadh air falbh. Is bidh iad a' tighinn air tìr anns na cladaichean againn. Agus Bho chionn bliadhnaichean air ais, chunnaic mi rudeigin coltach ris an iris. Agus gun tàinig cuideigin stòbha no rudeigin a-mach às. Agus bhon as cuimhne leamsa, tha mi an dèidh a bhith a' faicinn na putan a tha seo, tighinn air tìr mus sprùilleach na cladaichean agam fad mo bheatha. Agus cha do smaoinich mi riamh am fear a thoirt dhachaigh gu bho chionn, can, sia bliadhna no mar sin. Thug e bliadhna no dhà a laighe gun taigh, mus do rinn mi càil ris. Agus an uair sin smaoinich mi air ais mun rud a chunnaic mi bho chionn bliadhnaichean air ais. Agus thòisich mi a' dèanamh stòbha dheth. Uill, 's e a' chiad rud a bhios tu a' dèanamh, feumaidh tu fear a lorg. Uill, bha sinn às an toiseach e. Agus chuir sinn an uair sin ròp tron a' bheinn aige, tron toll sin, agus shlaod sinn suas e. Uill, an-dràsta, feumaidh mi ròp a chur tro bheinn. Chun a shlaodadh suas gun a' bhan aige. Uill, nuair a gheibh mi dhachaigh iad, 's e a' chiad rud a bhios mi a' dèanamh, 's e gan tolladh. Agus dhèan mi an uair sin le bùrn iad, agus thig sin an taom a dh'fhàs, agus losgaidh mi an uair sin am meadhan às. Agus an ath rud, 's e an aras. Agus an aras a thoirt às, an uair sin an uabhas rudan a' dol na bhroinn. Seo fear deiseil. Seo an aras againn. Agus an uabhas rudan a' dol na bhroinn. 'S an truinnsear a seo, 's an greic agam ann. 'S tha briogaichean ann cuideachd. Agus tha plèit shuas gu h-àrd cuideachd, 's an teas a chur a-mach. Chan eil sinn ag iarraidh an teas dìreach a dhol a-mach air an t-similear, feumaidh an teas a thighinn air adhart. Agus aig an uair sin tha sinn air a' phlèit a-mach air an t-similear. Na banntaichean. Chan eil seo ach mar chur-seachad dhòmhsa, chan eil mise ag obair air seo làn-thìde. Bha mi a' coimhead eadar-dhealaichte an-diugh. A bheil thu air dachaigh nad fhalt? Feuch a-rithist. Ò, tha thu air d' fhiaclan a dhèanamh geal. Chan eil. Feuch a-rithist. Tha thu air red sign dhan an fheusaig agad. Och, uill, an t-ainm sealbh nach innis thu dhomh. Mo chraiceann. Cheannaich mi moisturiser ùr an t-seachdain a chaidh. Chosg e 200 not. Dè? Tha iad ag ràdh, ma chleachdas tu e a h-uile latha airson seachdain, gum bi thu an uair sin a' faireachdainn nas mìne agus a' coimhead nas òige. Uill, dè tha thu a' dèanamh leis? Ga chur nad sandwich 's ga ithe. Bidh mi ga chur air mo chraiceann a h-uile madainn airson uair a thìde. Uair a thìde? Seadh. Uair a thìde a h-uile madainn, agus an uair sin uair a thìde air an oidhche. A bheil thusa ag innse dhòmhsa gu bheil thusa ag èirigh tràth sa mhadainn agus a' fuireach an-àird anmoch air an oidhche airson sgudal a tha a' cosg 200 not a chur air d' aodann? Tha. Cha chuala mise a leithid a-riamh. Uill, a bheil routine sam bith agadsa, ma-thà? Chan eil, really, tha mise gu math low maintenance, a bheil fhios agad. Oh. Bheil fhios agad, dìreach boiseag uisge, an uair sin bidh mi a' cur orm cleanser, toner, moisturiser, eye cream, anti-wrinkle cream, agus Botox dà thriop sa bhliadhna. Low maintenance gu dearbh. A-nis, 's e aon de na rudan as duilghe do luchd-ionnsachaidh cànain, fuaimneachadh a' chànain ùir. Ach na gabh dragh, Tha an t-eòlaiche fuaimneachaidh againne, Mìcheal, a' dol gar cuideachadh leis seo. Bidh Mìcheal a' taghadh aon chuspair no fuaim agus a' mìneachadh gu soilleir dhuinn dè dha-rìribh a tha sinn a' cluinntinn nuair a tha am fuaim sin a' nochdadh ann an còmhradh. Nuair a bhios sinn a' bruidhinn, cuiridh sinn cudrom eadar-dhealaichte air na diofar lidean de dh'fhacal. 'S e beum an t-ainm a th' air an rud seo. Tha beum ag obair air diofar dhòighean anns gach cànan. 'S urrainn do bheum a bhith air lide sam bith sa Bheurla. Mar eisimpleir, tha am beum air a' chiad lide ann am photograph, air an dàrna lide ann am photography agus air an treas lide ann am photographic. Agus chan eil an sgrìobhadh ag innse dhut càit a bheil e. Tha rudan fada, fada nas sìmplidh sa Ghàidhlig. Tha am beum air a' chiad lide cha mhòr anns a h-uile facal, ge b' e dè cho fada 's a tha e. Agus chan eil beum air na lidean eile mar sin. Cò, coma, comasan. Mura h-eil am beum air a' chiad lide, tha an sgrìobhadh ag innse dhut càit a bheil e, ach sin sgeul eile. Chan eil cho fada bho thòisich Fiona Dunn ag ionnsachadh na Gàidhlig, ach chan aithnicheadh duine sin an-diugh. Dh'ionnsaich mi Gàidhlig às dèidh dhomh an sgoil fhàgail. Cha robh foghlam tro mheadhan na Gàidhlig anns an sgìre agamsa nuair a bha mi òg. Chan eil Gàidhlig againn san teaghlach idir, ach bha mi an sàs le seinn ann an Gàidhlig nuair a bha mi gu math òg. Dè tha thu a' dèanamh ann an latha àbhaisteach ma tha leithid de rud ann? Chan eil latha àbhaisteach agam ma dh'innis an fhìrinn. Bidh mise a' dol suas gu Inbhir Nis gu math tric, sin far a bheil na h-oifisean Bòrd na Gàidhlig, agus cuideachd bidh mi ag obair ann an Glaschu cuideachd. Ma tha mi ann an Glaschu, mar as trice bidh mi ag èirigh mu 7:30 no rudeigin mar sin, dol a-steach dhan oifis ann an Glaschu, ag obair aig an deasg mar as àbhaist, ach air latha eadar-dhealaichte, can nan robh mi dùil air sgoiltean no rudeigin mar sin, bidh mi a' siubhal dhan an sgoil is a' dol a-steach is toirt taisbeanadh gu sgoilearan a thaobh foghlam Gàidhlig 's ag obair ann an Gàidhlig. Ma tha mi ann an Inbhir Nis, 's e latha eadar-dhealaichte a th' ann a-rithist, chan eil mi a' fuireach aig an taigh, so bidh mi ag èirigh timcheall air an aon àm, 's a' gabhail bracaist san taigh-òsta againn is an uair sin a' dol a-steach dhan oifis. Nuair a tha thu air falbh bhon taigh shuas ann an Inbhir Nis, dè bhios tu a' dèanamh air an oidhche? Uill, mar as trice bidh mi a' dol a-mach is coinneachadh ri caraidean, tha caraidean agam a tha a' fuireach ann an Inbhir Nis, bha mi aig Sabhal Mòr Ostaig còmhla riutha, so tha sin gu math fortanach, 's urrainn dhomh a dhol a-mach airson biadh. Agus cuideachd, far a bheil sinn a' fuireach, far a bheil an taigh-òsta, far a bheil mi a' fuireach, tha retail park, sin agad e, le tòrr, le tòrr bùithtean a tha fosgailte anmoch, so mar as trice cuideachd, bidh mi a' dol an sin is ceannach tòrr stuth nach eil a dhìth orm idir. Dè bhios tu a' dèanamh ann an Glaschu tron t-seachdain, can, às dèidh d' obair? Mar as trice bidh mi a' tadhal air diofar caraidean agus an teaghlach agam, tha iadsan gu math faisg air làimh. Tha e a' còrdadh rium glan a' dol a-mach airson biadh, is tha mi a' dol a-mach airson biadh fada cus. Ach, you know, dìreach fuireach a-staigh, you know, san taigh agus ag èisteachd ri ceòl agus diofar rudan mar sin. Tha am prògram seo air a bhith mu dheidhinn a-nis, an tràth làthaireach, agus chuala sinn sin air a chleachdadh ann an suidheachaidhean eadar-dhealaichte. Air an làrach-lìn, tha seo air a leudachadh gus tuilleadh chothroman a thoirt dhuibh faighinn cleachdte ris a' chuspair chànain seo. Faodaidh sibh fios a chur thugainn air www.gaelicguru.com le ceistean no beachdan agus bheir sinne dhuibh fiosrachadh air ciamar as urrainn dhuibh bhidiothan a chur thugainn no gabhail pàirt ann an Gàidhlig Guru. Chì sinn sibh an ath thuras nuair a bhios sinn a' bruidhinn air an-dràsta.